Croeso i sesiwn Carlam Cymru blwyddyn 10 Cemeg uned 1.4 y Ddaear sydd yn newid yn barhaus. Benwi Mrs Einir Wyn Williams a rwy'n athrawes yn ysgol uwchradd Glan Clwyd yn Llanelwy. So os nawn ni edrych ar rhan o maes llafur y fan hyn, dyma byddwn ni'n astudio hyn yma sydd yn berthnasol i'r rhan maes llafur Ddaear a triphlyg Cemeg. So adeiledd y Ddaear i ddechrau fo, mae'r adeiledd wedi wneud y 4 haen, y gramen, o fantell y craidd allanol a'r graidd fewnol. Mae'r gramen yn gymharol denau uchreigiog, y mantell yn eitha solid, ond yn gallu bod yn hylifol. Mae'n cynnwys magma. Y craidd allanol wedi wneud y nicel a hian hylifol, a wedyn y graidd fewnol o nicel a hian solid. A rhan y gramen a'r mantell fan hyn, da ni'n galw y ddwy haen yna efo'i gilydd yn y lithosfer. Felly, os nawn ni labelu adeiledd y Ddaear yn fan hyn. So, yn y canol, y craidd mewnol, craidd allanol, y fantell, a wedyn y gramen. Nawr, os ni yn cwblhau'r tabl yma, rhain hylus wedi wneud y hian a nicel ydy'r graidd allanol, rhain fwy trwchus ydy'r fantell, yr rhan boethaf ydy'r graidd mewnol, a'r gramen ydy'r haen allanol y Ddaear. So, gwir o gwybodaeth, yr haen allanol y greigiog ydy'r gramen, fel ddydyn ni. Enw'r haen sydd wedi wneud y hian a nicel ydy craidd allanol, nicel solid ydy graidd mewnol, a henw'r haen sydd wedi rhannu blatiau yw'r lithos. Drifft cyfandirol. Beth yw ystyr drifft cyfandirol? Wel, yn syml iawn, ar un adeg roedd y gwledydd i gyd wedi muno gyda'i gilydd fel un darn mawr o dir sef y Pangeia. A dros miliynau o flynyddoedd, mae'r cyfandiroedd wedi drifftio, wedi symud oddi wrth ei gilydd ac yn edrych fel map o'r byd fatha da ni'n ei adnabod o heddiw. Felly, rhaen allanol Ddaear, y gramen a'r rhan uchaf y fantell ydy'r lithosfer. 200 miliwn o flynyddoedd yn ôl roedd cyfandiroedd wedi cysylltu gyda'i gilydd fel un tir mawr, enw'r tir yma oedd y Pangeia. Erbyn heddiw, da ni'n gwybod fod y Ddaear wedi rhannu'n blatiau. Faint o blatiau sy'n yna? 7. A wedyn, mae'r platiau'n symud rai centimetrau bob blwyddyn, a enw'r symudiad yma ydy'r drifft cyfandirol. Nawr, Alfred Wagner a'i drifft cyfandirol, fo nath gweld bod y tir yma cyfandiroedd wedi symud dros y blynyddoedd, a mae gynno fo 3 syniad, 3 tystiolaeth i ddeud bod hyn wedi digwydd. Os da chi'n edrych ar y mylon y cyfandiroedd, maen nhw'n ffitio fe'i gilydd fel jigsaw, enghraifft fordir gorllewin Affrica a De America. Mae yna creigiau tebyg wedi cael eu darganfod o'r un oed ar ddau gyfandir sy'n rwan y bell iawn wrth ei gilydd, a ffosiliau hefyd, planhigion ag anifeiliaid, sydd yn dangos ar un adeg bod y tir wedi uno. Ond, yn anffodus, nid oedd amcaniaeth Wagner yn gwneud unrhyw ymdrech i glir o pam, ac felly lot o wyddonwyr yn gwrthod derbyn i'w damcaniaeth. So, ydych chi'n edrych ar cwestiwn 6 marc fan hyn. Disgrifiwch amcaniaeth i'r cyfandirol. Y dystiolaeth, wel y dystiolaeth ydy'r 3 dwi'n newydd sôn chi wan, bod yr ymylon yn ffitio fel jigsaw, creigiau tebyg, ffosiliau tebyg, so hwnna'n mynd â chi i 2 marc. Rheswm pam nad oedd gwyddonwyr yn credu, wel ar y gwylod y fynd, doedd gan dim ymdrech i gliro pam, dim tystiolaeth, dim rheswm gwyddonol. A wedyn erbyn heddiw rwan, mi rydan ni'n gwybod bod damcaniaeth Wagner yn gywir. A'r rheswm am hyn ydy, oherwydd bod ni'n gwybod am damcaniaeth tectoneg platiau, a fydden ni'n trafod hwnna ychydig bach nes ymlaen. Felly damcaniaeth Alfred Wagner. 3 tystiolaeth nath o i ddefnyddio i gefnogi damcaniaeth oedd cyfandiroedd yn ffitio gyda'i gilydd fel jigsaw, ffosiliau tebyg wedi darganfod ar gyfandiroedd sy'n bell iawn ei gilydd, a creigiau yr un oed wedi darganfod ar greigiau sy'n bell ei gilydd. Ond llawer o'r wyddonwyr ddim yn cefnogi oherwydd doedd o ddim yn gallu esbonio pam. Doedd gynno fo ddim rheswm gwyddonol. Edrychwch ar y cwestiwn arholiad yma. So, os da ni eisiau droed hein yn ei trefn cywir ar y llinell amser, 225 miliwn o flynyddoedd yn ôl, 150, 100 miliwn a wedyn heddiw. So, felly mi da ni'n mynd i roed nhw yn C, wedyn da ni'n mynd i D, da ni'n mynd i A a da ni'n mynd i B. 2 ddamnostiolaeth i gefnogi Wagner oedd yn amlwg cyfandiroedd yn ffitio fel jigsaw,
a ffosiliau tebyg, fysach chi hefyd yn gallu rhoi creigiau o'r un oed yn fan yna. Nawr, heddiw yma, da ni yn coelio, neu mae gwyddonwyr yn derbyn damcaniaeth thrift cyfandirol oherwydd platiau tectonig. So mae'r wyneb y ddaear wedi rhannu nifer o blatiau a maen nhw'n symud yn gyson oherwydd mae gennych chi gerintiau darfudol yn y fantell. So mae smudiad plat yn chosi'r cyfandiroedd i symud. A dyma chi rai o'r platiau, prif blatiau yn fan hyn. Be sy'n digwydd y grynynnau yn y fantell o'r gnesu? So be sy'n gynna ni fan hyn? Mae'r fantell yn fan hyn. So mae o'n troelli, mae gennych chi gerint darfudiad, mae gennych chi un cerint darfudiad yn ymdroelli ffordd hyn. Mae'r un yn mynd yn clocwedd, mae'r llall yn mynd yn gwrdd glocwedd. Ac wrth gwrs, wrth i'r fantell cynhesu, mae'r solid yn troi i fod yn fwy hylifol, ac os oes digon o le, mae'r hylif yna wedyn yn mynd i symud yn gynt oddi wrth ei gilydd. So, wrth i ni roi fwy egni cinetig, mae grynnau'n symud yn gyflym, yn gwasgaru, yn llifo, yn gwrthdaro ei gilydd yn fwy aml, ac felly mae hyn yn achosi i'r platiau symud. Ac wrth gwrs, gan fod y cerint darfudiad yma'n mynd i fwrdd glocwedd, y llall yn gwrdd glocwedd, os oes gennym ni blatiau fan hyn, yna mae'r platiau yn gallu symud oddi wrth ei gilydd. So, os nawn ni edrych ar y cwestiwn yma a trio llenwi hein i fewn. So, edrych yn 1915 awgrymodd Alfred Meckler bod cyfandiroedd wedi uno'r un adeg. So, mae gennym ni eiriau fan hyn. Sylwodd Meckler bod gan morluniau gwahanol gyfandiroedd siapiau a ffitio i'w gilydd fel jigsaw. Wnaeth o hefyd arganol bod patrymau tebyg o greigiau o'r un oes a ffosiliau tebyg yn bodoli ar wahanol gyfandiroedd sydd wedi gwahanu rwan gan gefnforoedd mawr. Nawr, beth yw'r cysylltiad yn fan hyn? Os nawn ni edrych yn fan hyn, be rydyn ni'n gweld? Mae yna lot fawr o ardaloedd lle da ni'n cael diargryn a llosgfynydd wedi ei lleoli ar ymylon platiau. So mae hwn yn dangos i ni bod gennych chi weithgareddau yn digwydd ar ffiniau platiau. So lle be da ni'n sylweddoli ydy bod gennych chi llawer iawn o ddaear gynfeydd, llosgfynyddoedd yn digwydd ar ffin platiau. Nawr, mae gennych chi 3 fath o ffin platiau, ffin cadwrol, ffin distriwiol a ffin adeiladol. So mewn ffin cadwrol, mae platiau'n symud mewn cyfeiriad gyferbyn ochrog yn ochr. A'r unig drychineb naturiol ydych chi'n gallu gael yn fan hyn ydy daeargryn, oherwydd does na ddim lle i magma symud i fyny o'r fantell. Distriwiol, mae'r platiau'n symud tuag at ei gilydd, a mae'r un plat mwy o dwys, yr un mwy o trwm, yr un fwy dwys yn cael ei wthio lawr i'r fantell lle mae yn ymdoddi. Ac yn fan hyn, mae'r un llai dwys yn mynd i fyny gan crychu gan ffurfio mynyddoedd. So fan hyn, mae gennych chi fwy siawns o gael llosgfynyddoedd yn digwydd a daeargrynfeydd. A'r ffin adeiladol, fel mae'r enw'n deitha chi, ydych chi'n adeiladu tir newydd. Mae'r 2 blat rwan yn symud i ffwrdd ei gilydd, magma'n llenwi'r bwlch, magnam na'n troi'n soleg a ffurfio cramau newydd o graig i gnead. So, ydych chi'n cael llosgfynydd yn digwydd yn fan hyn. So, mae gwlad y ia yn wlad arbennig, oherwydd mae wedi cael ei gwneud ar ffin 2 blat. So, mae'r platiau yn fan hyn. Mae'r plat Gogledd America a plat Eurasia chi yn symud oddi wrth ei gilydd, felly maen nhw'n ffiniau adeiladol. Mae magma'n codi fewn i'r bwlch yn fan hyn. I lenwi'r bwlch, mae'r magna'n oeri troi yn graig i gnead, sef craig newydd. Mae gramen y ddaear wedi torri'n fyny blat enfawr, so beth sy'n digwydd ar ffin plat A? So welwch chi'r ffin plat A. Maen nhw'n symud, mae plat cynforol 1 a plat cynforol 2 yn symud oddi wrth ei gilydd. So eto mae magma'n dod i lenwi'r bwlch na, oeri a troi yn graig i gnead. Mae dwysedd gwahanol gan 2 fath o blat sydd weld yn y tabl canlynol. Disgrifiwch ag eglurwch beth sy'n digwydd ar ffin plat B. Felly rwan, mae'r plat cyfandirol yn symud tuag at y plat cefnforol. So mae hwn yn blat ffin distriwiol. Mae'r plat cefnforol yn fwy dwys na chyfandirol a mae'n cael ei gwthio mewn i blantell ble mae'n ymdoddi.
Mae ffin rhwng platiau Nasca a De America yn ffin plat distriwiol. Disgrifiwch beth sy'n digwydd ar ffin distriwiol. So, beth sy'n digwydd ar distriwiol ydy, mae'r platiau'n symud tuag at ei gilydd. Mae platiau mwy dwys yn cael ei wthio fewn ble mae'n ymdoddi. Llinewch groes X ar y diagram i ddangos dau ffin adeiladol. Ac ar beth sy'n digwydd ar ffin adeiladol ydy bod y platiau'n symud oddi wrth ei gilydd. Maglan codi, llenwi y bwlch sydd yn oeri a troi yn graig i gniaeth. Un effaith o blatiau llithro heb ei gilydd ydy bod chi'n cael daeargryn achos does na ddim magma yn codi i fyny lenwi'r bwlch. Gwnaeth Alfred Wegener y cynnig gyda amcaniaeth drifft cyfandirol, nodwch y dystiolaeth. Eto, da ni wedi trafod hein. Cyfandir yn ffitio fel jigsaw, fosiliau tebyg, creigiau un oed, ond mae'n bwysig eich bod chi'n deud bod nhw'r gyfandiroedd sydd yn bell iawn o'i gilydd. Yn y 60au, gwnaeth gwyddonwyr astudiau llawr y cenfor a ffin plat adeiladol, mae'r sylwadau gwyddonwyr yn cael eu cronhoi yn y diagram. Beth sy'n digwydd ar y ffin yma? So, platiau'n symud oddi wrth ei gilydd. Gwelwch y diagram i ddangos y craig hynaf, the oldest. Wel, yn amlwg mae o'n mynd i fod ar y pen fan hyn, oherwydd yn y canol, ydych chi'n creu tir newydd. Cwestiwn arholiad ydych chi? Dewiswch enw bob math o ffin o'r bwlch, so mae A chi yn adeiladol, B yn distriwiol, C yn cadwrol. Beth sy'n digwydd i ffin A? Da ni wedi trafod yn barod. Felly mae platiau'n symud oddi wrth ei gilydd, magna'n codi llenwi'r bwlch, a beth sy'n digwydd o ganlyniad i C? Platiau'n symud heb ei gilydd, creu ffrithiant sy'n achosi daeargryn. Mae gramen y ddaear wedi wneud o slapiau enfawr o graig sy'n cael ei galw'n blatiau tectonig. Mae'r platiau yn symud gan achosi y drifft cyfandirol. Dau drychineb sy'n gallu cael ei chosi can platiau'n symud, ydy daeargryn, llosgfynydd, a tsunami neu ydych chi'n gallu ychwanegu yn fan yna hefyd. Sywysydd hefyd yn dweud bod Gwlad yr Ia wedi gwneud bron yn gyfan gwbl o graig y gniaeth, fel drafodwyd o'r blaen. Mae ar ffin adeiladol, felly mae gennych chi blatiau yn symud oddi wrth ei gilydd. Pwy enw'r gwyddonydd wnaeth gwneud damcaniaeth drifft cyfandirol? Wel, Alfred Wegener. A wedyn, pa un o hein fysach chi'n ei ddewis fel tystiolaeth? Nad oedd y gwyddonydd wedi defnyddio. Be nath o ddim ddefnyddio, sef B. A cael planhigion tebyg. Does na ddim planhigion, oherwydd mae planhigion yn pethau byw, mae felly sy'n nhw'n goroesi am miloedd o flynyddoedd. Un rheswm cael y syniad i derbyn, nid oedd yn gallu esbonio pam dim tystiolaeth. Pan wiel sydd yn ein atmosffer heddiw? So, edrychwn ni ar y siart pei yma yn fan hyn. Nawr, y prif nwyel sydd gennym ni yn ein atmosffer newydd heddiw yma ydy nitrogen, a mae gennym ni wedyn ocsigen a wedyn carbon diocsid ymysg nwyon eraill fel anwedd dŵr. Mae gennym ni 78% o nitrogen, 21% o ocsigen, 1.4% o carbon diocsid. Mae'n rhaid chi gofio y canrannau yma. Profio nwy, os da ni eisiau profi am y nwy hydrogen, da ni'n gwneud y prawf pop, da ni'n cael splint i danio, roed o yn ceg tiw prawf lle da chi wedi gwneud adwaith i greu hydrogen, ac os oes hydrogen, mae'n gwneud y sŵn. Os da ni'n profi am y nwy carbon diocsid, da ni'n rhoi dŵr calch, ac os oes na dŵr calch a carbon diocsid yn bresennol, mae'r dŵr calch yn troi'n lleithog yn ein gymylog. Wedyn y prawf am y nwy ocsigen, rydyn ni'n cymryd splint, da ni'n llwythio allan nes mae o'n myd-losgu, hynny di newydd fynd allan o ddim wedi mynd allan yn gyfan gwbl. Da ni'n rhoi mewn ceg tiw prawf sy'n gwneud ocsigen, a mae'n ail danio. Felly, prawf sy'n cael ei wneud i brofi am hydrogen ydy prawf pop ar sylwadau. Pop, carbon diocsid, dŵr calch, mae yn troi yn lleithog. Os oes gennych chi gwestiwn arholiad yn fan hyn, enwch y nwy X, mae yn ail gynnau splint, a dydy dŵr calch yn cael dim effaith yna fo.
felly mae X chi ydy ocsigen, felly mae Z chi yn troi'n lleithog ac felly'n gorfod bod yn carbon diocsid. Pan mae carbonad yn dadlfennu, mae'n cynhyrchu nwy carbon diocsid. Disgrifiwch arbrawf ydych chi'n gallu cael ei wneud i ddangos bod y nwy carbon diocsid yn cael ei gynhyrchu. Wel, ydych chi'n byrlymu nwy drwy'r dŵr calch. Os oes yna carbon diocsid, mae o'n droi yn lleithog. Os o'n i cysylltu defnydd gyda'r nwy cywir fan hyn, sef felly ocsigen, rydyn ni'n defnyddio roi triniaeth feddygol ar gyfer problemau resbiriadol. Nitrogen, da ni'n defnyddio fel hylif cheirogenig, hynny di oer iawn. Argon, mae'n anadweithiol, da ni'n rhoi mewn bwlbiau gola. A neon, da ni'n defnyddio fo hefyd fel hylif cheirogenig ac yn eich rhai laserau ac arwyddion neon sydd yn golau coch, oren, llachar. Esblygiad yr atmosffer. Dydy'r nwyon ni ddim wedi bodoli fel hyn ers yr holl flynyddoedd. Mae'r wedi cymryd amser i gyrraedd y canrannau sydd gyda ni heddiw yma. Felly, os edrychwn ni fan hyn, 4 biliwn o flynyddoedd yn ôl, doedd yna dim anifeiliaid na phlanhigion gan nad oedd ocsigen, carbon diocsid na dŵr ar gael. Yna, fe gafon ni llosgfynyddoedd yn dechrau ffrwydro ac yn rhyddhau anwedd dŵr. Ac felly, chydig bach o carbon diocsid, methan ac ammonia yn cael i'w rhyddhau. Be ddigwyddodd wedyn ydy oerodd y ddaear ac wrth oeri mae nath yr anwedd dŵr droi yn cefnforoedd. O'r cefnforoedd yna wedyn, mi gafon ni datblygon ni bacteria. Iawn, roedd na chydig bach o bacteria planhigion gwyrdd yn datblygu yn y cefnforoedd ni. Oherwydd bod gen i'r bacteria a planhigion gwyrdd wedyn, mi roedd y nwy carbon diocsid yn cael ei ddefnyddio ac ocsigen yn cael ei roed allan. Felly wedyn gafon ni planhigion ar y tir. Oherwydd bod gafon ni planhigion ar y tir yn y broses photosynthesis, roedd ocsigen yn cael ei roed allan i'r atmosffer. Ac oherwydd hynna, yn raddol, mi wnaeth anifeiliad pysgod yn bennaf i ddechrau ffurfio a wedyn anifeiliad yn y môr ac ar y tir. A dyma ni yn Ddaear ni heddiw yma gyda'r canrannau. Da ni newydd trafod yna nitrogen yn 78%, ocsigen yn 28%, 21 yn ddrwg gen i, a carbon diocsid yn 10.14%. So, nwch 3 gwahaniaeth rhwng yr atmosffer cynnar a atmosffer heddiw. So, os edrychwch chi ar y 2 graff yma, mae yna mwy o carbon diocsid yn yr atmosffer cynnar, os y gennych chi heddiw, llai o ddŵr yn yr atmosffer heddiw, os y gennych chi, a dim methan ac ammonia yn yr atmosffer heddiw yma, achos maen nhw wedi i diflannu. Pam nath canran yr anwedd dŵr wedi lleihau? Wel, nath y ddaear oeri a nath yr anwedd troi yn dŵr yn y cefnfor. Canran y carbon diocsid wedi lleihau? Wel, mae planhigion yn ei ddefnyddio ar gyfer photosynthesis, a canran yr ocsigen wedi cynyddu oherwydd bod planhigion yn rhyddhau wrth photosyntheseiddio. Mae rhai gwyddonwyr yn credu mae carbon diocsid ac anwedd dŵr oedd y 2 brif nwydd yn bresennol yn yr atmosffer gwreiddiol. Nodwch ac eglurwch sut mae'r lefelau yma wedi newid. Ond mae carbon diocsid, mae'r lefelau wedi lleihau oherwydd bod planhigion gwyrdd yn ei defnyddio nhw ar gyfer y broses photosynthesis. Mae anwedd dŵr wedi lleihau, mae'r ddaear wedi oeri ac felly mae'r anwedd dŵr wedi cydwiso a chreu ymoroedd. Cydwiso'n golygu ei fod wedi troi yn ôl i hylif. Sut mae'r esbiradaeth a photosynthesis yn effeithio ar yr atmosffer? Wel, mae lefelau carbon diocsid yn aros yn weddol gyson, ond mae photosynthesis yn lleihau lefel carbon diocsid ac yn cynyddu ocsigen, ond mae'r broses resbiradaeth yn defnyddio'r ocsigen sy'n cael ei ryddhau gan roi carbon diocsid yn ôl i'r atmosffer. So mae gennych chi gylch rhwng y 2 broses yma. Disgrifiwch sut mae canrannau carbon diocsid ac ocsigen wedi newid rhwng 3 miliwn a 2 biliwn o blynyddoedd yn ôl. Eglurwch y rhesymau am y newidiadau yma. So, os nhw'n edrych fan hyn, felly canran carbon diocsid wedi lleihau oherwydd bod planhigion yn cael ei defnyddio ar gyfer broses photosynthesis a canran ocsigen wedi cynyddu oherwydd bod nhw'n cael ei ryddhau yn ystod photosynthesis. Canrannau nwyon heddiw, 78, 21, 10.14.
Amgylchedd carbon. Nawr, drwy hylosgu, da ni roi carbon dioxid i fewn i'r atmosffer. Drwy resbiradu, rydyn ni yn cynyddu faint o carbon dioxid sydd yn yr atmosffer. Photosynthesis ydy'r unig said sy'n defnyddio carbon dioxid o'r atmosffer. Mae gennych chi blanhigion sydd hefyd yn resbiradu, ac wrth gwrs, mae popeth byw yn marw yn dadl fenni ac yn rhyddhau carbon dioxid yn ôl i'w atmosffer. So, felly, beth yw'r cysylltiad yn fan hyn? So, os da ni'n hylosgu tanwydd ffosil, da ni roi carbon dioxid yn ôl yn yn atmosffer. Os ydy planhigion yn resbiradu, maen nhw'n rhoi carbon dioxid yn ôl i'w atmosffer. Os ydyn ni'n dadelfennu, yn torri pethau byw i lawr, rydyn ni'n rhoi carbon dioxid yn ôl i'r atmosffer. A'r photosynthesis ydy'r unig beth sy'n cymeryd carbon dioxid yn ôl o'r atmosffer. So, beth sy'n tynnu carbon dioxid yr atmosffer? Photosynthesis. Sut mae trosglwyddo carbon o un anifel i'r llall? Neithiad, tri ffordd mae carbon dioxid yn dychwelyd yn ôl i'r atmosffer ydy hylosgiad, dadelfennu a resbiradaeth. Cynhesu byd-eang yn broblem, sef bod tymheredd cyfartalog y byd yn cynyddu. Pwy sy'n achosi'r broblemau yna? Ni, oherwydd ni'n hylosgu tanwydd ffosil sy'n rhyddhau carbon dioxid i'r atmosffer. Rydyn ni'n datgydwigo a mae poblogaeth y byd yn cynyddu. Pa effaith mae hwn yn gael? Mae newid hinsawdd, capiau iân ymdoddi ac cynefinoedd yn cael eu dinistrio. Glaw asid. So, llawer o amurheddau yn y tanwydd ffosil chi, gan cynnwys sylffwr. Mae'r sylffwr yna yn adweithio gyda glaw ac yn dod lawr fel glaw asid. Rhai effeithio, mae yn newidio bywyd dyfrol, hynny ydy mae'n lladd pysgod yn enwedig mewn llynnoedd, mae'n difrodi coedwigoedd, difrodi adeiladau. So, be fydden ni'n wneud i leihau yr effaith cynhesu byd-eang a glaw asid, defnyddio egni adnewyddadwy fel solar a gwynt. A pan lleihau'r datgoedwigo, ac os ydym ni'n datgoedwigo am bob un coeden rydyn ni'n torri lawr bod ni yn ailblannu. Bod ni yn defnyddio trydan mewn ffordd defnyddio egni adnewyddadwy i'w greu, a bod ni'n teithio yn defnyddio ceir, trydan, bysiau, cerdded ac yn mynd ar beic. Dal carbon ydy bod ni'n dal y carbon dioxid cyn iddo cael ei ryddhau yn ôl i'r atmosffer. Sgrwbio sylffwr a tanwyddau sylffwr isel yn fwy ar gyfer glaw asid, bod ni'n trio tynnu'r amheureddau sylffwr allan o'ch amheureddau sylffwr cyn iddyn nhw cael ei ryddhau i'r atmosffer. Diolch yn fawr am wrando, a gobeithio bod wedi bod o ddefnydd i chi.